Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan 'indaka, faftah qulubana wa sam'ana wa absarana, wahdina ila siratikal mustaqim. Hadirin, kaum muslimin, gurée-gurée lôn tuan, sidang jamaah suboh yang dirahmati Allah. Baiklah, marilah dalam mengisi watée yang singkat nyoe, geutanyoe sedikit akan membicarakan tentang Al-Quran menyebutkan bahwa, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm." Bila taterjemahkan kepada bahasa geutanyoe yang singkat, bék peugah ata hana teupeue. "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmu." Bék kapeugah ata hana kateupeue. Itu Al-Quran menyebutkan. Hadirin, meusambong deungon ayat tersebut atau senada deungon ayat tersebut, hadis Rasul yang menyebutkan bahwa, "Idza wusidal amru ila ghairi ahlih, fantadhirus sa'ah." Apabila sesuatu urusan telah diserahkan kepada yang bukan ahlinya, fantadhirus sa'ah, maka tunggulah kiamat atau tunggulah kehancuran. Reuloh agama apabila taseurahkan urusan agama kepada yang bukan ahli agama. Reuloh agama tatkala membicarakan agama oleh orang yang tidak paham agama. Nyan meunan nyang maksud lé Nabi. Dan meunan nyang neumaksud dalam Al-Quran. Ilmu agama jangan membicarakan orang yang tidak punya pengetahuan. Tatkala orang yang tidak punya ilmu membicarakan agama, sok-sok tahu agama, padahal tidak paham agama, maka agama akan hancur. Hadirin kaum muslimin. Maka, pembahasan yang sedang ngetren masa inoe, ureuëng peugah kiamat. Na nyang yö kiamat kadang-kadang bak geuingat-ingat peue jadeh kiamat 15 Ramadhan, sehingga kadang-kadang ka loyo lam keuhidupan. Keuhidupan geuhnyan hana lé seumangat, ka leusu. Pakon? Mungkin karena sering that geuingat-ingat kiamat adalah 15 Ramadhan. Nyan itamong dalam wala taqfu ma laisa laka bihi ilmu. Geutanyoe sesuatu yang tidak punya pengetahuan jangan membicarakan itu. Hadirin, kiamat adalah rahasia Allah. Yang namanya rahasia, tidak ada yang tahu selain Allah sendiri. Nabi geutanyoe tatkala Jibril neutanyong mata saah, kapan kiamat, kon neujaweueb lé Nabi, "Ureuëng tanyong ngon lôn nyang keunong tanyong leubeh teupeue." Arti jih Nabi sendiri tak tahu kapan kiamat. Yang pasti, wajéb ateueh geutanyoe ureuëng nyang meuiman meuiktikeuet kiamat nyoe na. Pakon na kiamat? Ibeudôh daripada iktikeuet geutanyoe alam ini adalah baharu. Sesuatu yang baharu berangkat daripada tidak menuju kepada tidak. Meunyoe meunan donya nyoe na masa, na akhé. Watée ka habéh masa akhé donya, itulah kiamat. Pajan kiamat? Tidak ada yang tahu kecuali Allah sendiri. Cuma, untuk tanda-tanda kiamat sagai adalah geubi tanda. Hadirin kaum muslimin. Maka, masalah kiamat peue jadeh bak 15 Ramadhan, nyan kon urusan geutanyoe. Urusan geutanyoe adalah udeb geutanyoe geuyue peubuet lé Allah, peubuet suroh, peujiôh tigah. Wajéb ateueh geutanyoe adalah, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih." Takwa. Asai ka na takwa, nyan hana meudaleh lé. Masalah kiamat pajan, peue ka toe atawa hana toe, itu adalah urusannya Allah. Maka bék that-that peugah kiamat, meunyoe geutanyoe hana muphom kiamat. Kon salah ureuëng nyang ka peugah bahwa kiamat 15, hana ureuëng peugah lom bahwa kiamat 15 Ramadhan. Nyang geupeugah dalam hadis bahwa apabila jatuh Ramadhan, 15 Ramadhan jatuh pada malam atau hari Jumat, ini ada suatu peristiwa. Hana geupeugah kiamat, maka geutanyoe nyang deungoe bék leubeh-leubeh bak peugah. Ureuëng peugah beutôi geupeugah, tapi kadang-kadang geutanyoe saat tainformasikan ka leubeh panyang-panyang. Hana geupeugah kiamat bahwa 15 Ramadhan atau bulan puléh. Hadirin kaum muslimin, kiamat rahasia Allah. Rahasia Allah hana mungkin tateupeue. Nyoe meunan bék panyang-panyang peugah. Taiktikeuet mantong kiamat na. Geutanyoe tugaih peusiapkan beukal kiamat. Óh watée ka tapeusiap, sama deungon tatkala troh kiamat, geutanyoe tidak akan lagi kalang kabut. Itu yang pertama. Yang kedua, "La taqfu ma laisa laka bihi ilmu." Nyang hana muphom bék seumeugah. Pakon bék seumeugah? Nyang peurtama reuloh agama, nyang keudua, bila ata tapeugah nyan salah, diamai lé gob, nyoe seuumu udeb teuh geutanyoe meunanggung desya keusalahan orang lain. Itulah yang disebut dengan dhillun mudhillun. Salah menyalah, sesat menyesatkan. Sesat nyang tapeugah salah, menyesatkan nyang tapeugah nyan adalah ipeubuet lé gob. Nyoe contoh, lôn peureunah lôn kalon saboh video. Saboh video masalah pengajian, khususnya bab zakeuet. Di sinan lôn deungoe pembahasan bahwa zakeuet, miseue surah zakeuet ureuëng meukat. Meunyoe geutanyoe tameukat imeu-utang lé gob, nyan hareuta nyang meu-utang hana wajéb zakeuet. Itu keusalahan besar, salah nyan. Miseue geutanyoe tameukat, ureuëng meukat pasti meu-utang. Nyan han jeuet han. Teukeudi tameukat han tabi meu-utang, jareueng ureuëng meubloe. Ureuëng óh watée geumeutang bak geutanyoe, tatkala tapeuteupat keu nira, na péng tanyoe luwa meu-20, 30 juta. Hana keunong jakeuet. Nyoe lôn kalon bak video, hana keunong jakeuet. Nyan salah rayeuk. Alasan hana keunong jakeuet meunoe, kon ata geutanyoe. Hai kiban ka ata geutanyoe ka mutang bak geutanyoe. Ata geutanyoe nyan. Jadi gagal paham bak memahami milék tam. Karena syarat zakeuet na milék tam. Kon meunan surah milék tam. Beu ata droe teuh, meu ata tapinjam pih jeuet. Nyang hana jakeuet ata gob tacue tameukat. Ha, nyan baru hana keunong jakeuet, peujeuet kon ata geutanyoe. Jadi, geutanyoe meukat péng i luwa, keunong jakeuet, keunong. Teuma hana ék taboh lam gulai bayeue, enteuk tabayeue, enteuk bayeue. Lam kitab ka lheueh peugah, po kaméng, tatkala troh kaméng 40 boh, gadôh 20 boh, atau bandum gadôh. Jakeuet ka wajéb, geuboh gohlom, geuboh ka mampu, geuboh gohlom ka gadôh kaméng. Na wajéb jakeuet bak kaméng ka gadôh nyan? Wajéb. Pajan geuboh, enteuk geureumpok. Meunyoe meunan, geutanyoe meukat, imutang ureuëng, teuh tapeuteupat keu nira dum péng i luwa buku. Hana péng bak geutanyoe. Wajéb jakeuet bak péng nyang i luwa nyan. Pajan taboh, enteuk bayeue. Oi bayeue, ibayeue lé 10 juta, taboh lé meunurot nyan. Nyang keuneuk peugah wajéb jakeuet, bék peugah-peugah hana wajéb. Nyan tatkala tapeugah hana wajéb, ureuëng geutanyoe siumum jih beu apa jakeuet, nyan yai preh-preh. Hana tiboh, dumna desya gob wab geutanyoe. Itulah yang disebut dengan dhillun mudhillun, sesat menyesatkan. Nyang keudua, wajéb jakeuet pajan phon kira jakeuet. Enteuk troh nisab tamulai. Meunan, enteuk troh nisab tamulai. Nyan pembahasan. Padahai kiban keuneuk peugah, nyang wajéb jakeuet lé geutanyoe, na keunong jakeuet ngon hana keunong, enteuk peutupat keu nira. Ka meunan? Enteuk peutupat keu nira, enteuk tapeutupat keu nira akhé thon, troh nisab, keunong jakeuet. Masalah pangkai ureuëng nyang hana troh nisab, kon watée pangkai geukira nisab. Kan geuyue kira óh watée akhé thon. Óh watée akhé thon teukeudi troh nisab, boh jakeuet. Ma masalah ilôn watée lôn meukat phon ureuëng nyang pangkai hana troh, hana peureulée kalon keunan. Nyang geukira iktibar, nyang geuiktibar troh nisab jakeuet, óh watée akhé thon. Ban tapeutupat keu nira, meusisurah geutanyoe na ukuran méuh ka troh 20 miskal. Meusurah ngon méuh 20 miskal, meusurah ngon dirham adalah 200 dinar. Jadi, troh ukuran nyan watée akhé thon, wajéb zakeuet. Bék peugah-peugah, "Oh, ma ilôn pangkai ureuëng nyan 15 juta sagai." Hana geukalon keupada pangkai. Ya, nyoe nyang lôn kalon dalam video kon meunan. Meunyoe watée teukeudi tamulai meukat hana troh pangkai, 6 buleuen keumudian atau 10 buleuen keumudian barô troh nisab. Nyan dari 10 buleuen nyan takira. Jadi sama deungon 10 buleuen nyoe mupré teuk. Nyan salah. Jadi cukup bahaya lagée nyan pakon. Lagée tapeugah bunoe, ureuëng ipreh-preh sikeuringanan. Ureuëng geutanyoe sangkira na seumayang siuroe dua boh watée mantong nyan nyang geuikot. Si ureuëng peureulée beubagah-bagah. Teuma tapeugah lam mata lagée nyan. Cukup gét, bukon gayueng beusambot. Maka, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Bék peugah ata hana kateupeue. Jangan engkau bicarakan apa yang tidak engkau paham. Pakon sesat gob meuteuk salah geutanyoe. Kareuna geutanyoe bandum-bandum geulakée peutanggung-jawaban. Óh watée tapeugah, buet geutanyoe meunoe-meunoe geutanyong lé Allah, bak soe kadeungoe, bak soe kameurunoe. Ban geutanyong toh gurée, sama deungon ka peutunyok gurée, ka salah geutanyoe. Maka, bék geutanyoe ngon gara-gara salah atau keuteubatasan ilmu, peugah nyang beulom meumahami, nyan rugoe, peujeuet rugoe diamai lé ureuëng laén, ubé raya desya geutanyoe. Hadirin, pakon meunan? Kareuna geutanyoe dalam udeb nyoe seubeuna jih ingin keu syeuruga mudah, ingin keu neuraka mudah. Keumudian geupeugah Nabi, "Taneuk jak u syeuruga mudah. Han ék tajak droe teubiet-biet tajok pangkai keu gob. Tajak lam neuraka mudah cit. Beu-o that tapeubuet droe teumaksiet tabi pangkai keu gob." Nyan juga maksiat. Sehingga kan geupeugah Nabi, "Man sanna sunnata sayyi'ah," sibarangkasoe nyang peubuet saboh buet-buet desya, óh lheueh nyan itirée lé gob, "fa alaihi wizruha," desya nyan nyang peurtama keu jih, "wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah," dan desya-desya ureuëng laén nyang ipeubuet desya nyan nyang icontoh bak ureuëng nyan. Meunyoe meunan buet gét lagée nyan cit. Buet gét tapeubuet lé geutanyoe, icontoh lé gob, sama deungon pahala nyang peurtama keu geutanyoe, pahala nyang keudua ata gob peubuet keu geutanyoe. Nyan keunan hadis, "Ad-dallu 'alal khairi kafa'ilihi." Ureuëng peutunyok gob keupada keubaikan, pahala ureuëng nyan saban lagée pahala ureuëng peubuet keubaikan. Maka ingin keu syeuruga mudah, ingin keu neuraka mudah. Kiban cara ingin keu neuraka mudah? Peugah ju ata-ata salah meupadum macam, ipeubuet lé gob, ubena desya gob geutanyoe tanggong. Kaseb ngon nyan geutanyoe. Hadirin kaum muslimin. Aleuh geupeugah, sidroe ureuëng hana that beu-o, beu-o jih meuupat. Peugét balée mantong teumpat meuupat. Peugét balée, tuléh ju balée meuupat. Soe nyang na peureulée meuupat keunoe jak. Nyan hana payah meuupat. Pahala gob meuupat, desya gob meuupat, kana bak balée nyan. Pakon? Pangkai geutanyoe sinan. Meunan cit keubaikan. Kureueng jeumot geutanyoe taseumbahyang. Tabloe ju jakrong meusilusen, meusaboh kudo. Peuduek ju seumeujid. Tieb watée ureuëng seumayang seulama jakrong nyan matai pinggang-pinggang, seulama nyan pahala ureuëng seumayang keu geutanyoe. Geutanyoe, hai sika beu-o seumayang. Nyoe tapeugah ureuëng nyang beu-o. Nyang tapeugah tamong syeuruga mudah, tamong neuraka mudah. Cuma bék tajak lam neuraka pakon hai tatheun. Maka cara jih, meunyoe peungeutahuan nyang teubatas ilmu geutanyoe, bék lé peugah. Kira-kira nyoe kureueng yakin, bék tapeugah, peujeuet. Ya amai lé gob ata salah, cukôp raya salah. Ubé raya desya teuh. Geutanyoe ingin meugah, bah meunan keudeh, enteuk peumeugah lé Allah, enteuk meugah keudroe, hana payah mita. Hadirin kaum muslimin, maka beuhati-hati that ata nyan. Pakon sayang teuh, kadang-kadang geutanyoe kon meunan tapeureulée, tapi karena keterbatasan ilmu ka lagée jih keujadian. Maka taulang, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Nyang keulhée, peugah masalah fenomena nyang teujadi ban-ban barosa. Óh watée takalon peumandangan di Masjid Raya Banda Aceh, watée geuseumayang jareueng-jareueng geudong, beudôh ureuëng jahé peugah macam-macam dum. Nyang tukang seumeugah ureuëng jahé. Ka peue agama nyan, agama teungku nyan pulan, macam dum babah ureuëng jahé. Elmé tan meuseumayang ta ureuëng seumeugah nyan. Kon ureuëng seumayang nyang tukang seumeugah. Seumayang hana. Enteuk itôb Jumat, nyang kheun tôb Jumat, ureuëng hana jak Jumat. Igobnyan jangankan itôb, meuteuhah Jumat hana meujak, meudeh ka itôb, beualhamdulillah keu gobnyan. Nyoe tapi kon, macam-macam iteubiet pakon, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Hana elmé bék peugah. Urusan agama jok keu ahli agama. Ureuëng geutanyoe, nyang peutama lé gurée-gurée geutanyoe, ulama-ulama MPU nyang na i Banda Aceh, nyan teuh geuseumeugah, kon geubeudôh éh geujak seumeugah. Kiban cit, peureuseh lagée anggota dewan seumidang. Enteuk ineuk khok palée saboh-saboh anggaran, nyan kon malam nyoe diduek rapat langsong ikhok palée, troh minggu-minggu. Meunan ureuëng nyan, arti jih meunoe dan peugah. Sigohlom geupeuteubiet saboh-saboh fatwa, nyoe sudah banyak kitab yang mereka pelajari dan berhari-hari meuuroe-uroe. Dan kon sidroe dua droe geuh. Alheuh nyan sideh di MPU kon ureuëng cilét-cilét. Ureuëng ka tuha lam elmé, ka tuha lam dayah. Jadi, sehingga watée geupeugah, nyoe kon seumeugah ngon nafsu. Maka tanyoe taiem mantong, kira-kira hana muphom. Nyoe tatanyong bak ureuëng bék lé tapeugah. Karena nyang galak seumeugah geutanyoe hana elmé. Nyan kalon saboh keujadian. Keujadian meumalukan ureuëng hana elmé. Sideh bak lôn keujadian di Pantai Pisang, di masjid. Tatkala imum geubaca ayat sajadah. Nyan teupeugah, bék bagah-bagah. Tatkala imum geubaca ayat sajadah, kon ka tasujud, sujud tilawah. Na makmum nyang hana muphom. Óh watée hana muphom, bagah-bagah aju lheueh seumayang, geujak duek bak keudè kupi, geujak peugah aju, "Imum ka bangai beungoh nyoe. Awai geusujud ngon geurukuk." Nyan geupeugah, padahai droe geuh nyang bangai. Peujeuet hana muphom na sujud tilawah. Maka tanyoe bék ilée tapeugah ata hana muphom kiban cit. Tahôi teungku beumeukleh lam lungki, "Haji, lôn nyoe hana muphom lom nyoe, dua beu-beu lom memang. Nyoe kiban-kiban." Meunan tateuma nyoe kon jeuet. Keupeue tapeugah aju broh-broh putôh tanyoe. Maka taulang, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Hadirin kaum muslimin. Keupeue peureulée taulang-ulang nyan beuleu? Karena kadang-kadang teuk trok keu itikeuet. Tatkala ka trok keu itikeuet ka bahaya. Meunyoe ka trok ta itikeuet lagée nyan ka bahaya. Nyoe ureuëng teungoh dihantui kiamat 15 Ramadhan. Bila itikeuet gobnyan bit 15 Ramadhan kiamat, hana kiamat teuk paki. Geupeukabéh ujong paki nyan. Gobnyan lam ulée geuh teungoh geukheun geupéh martabak kiamat 15 Ramadhan. Teungoh geubungkôh bu kiamat 15 Ramadhan, geuseumayang tan. Nyan nyang geuingat-ingat, itikeuet gobnyan kiamat 15 Ramadhan uroe Jumat. Tatkala hana jadeh kiamat, putra nyan takot geucarot agama lom paki induk nyan. Maka peunteng that, beuna peungeutahuan agama, bék sampai nyang salah taitikeuet beutôi, nyang beutôi itikeuet salah. Maka peureulée peugah, sehingga geutanyoe kon geuyue peugah, geutanyoe nyang rayeuk-rayeuk ureuëng-ureuëng chik peugah bak aneuk miet sôk luweue beuhareuem, beutapeugah hareuem. Keupeue? Bék itikeuet sôk luweue nyan jeuet. Man lheueh itikeuet sôk luweue hareuem masalah sôk nyan desya laén. Peujeuet, peugah ata salah, peuturi bak ureuëng salah. Ngat geuitikeuet salah, bék geuitikeuet beutôi. Ata beutôi, peugah beutôi. Pakon ngat geuitikeuet beutôi, bék geuitikeuet salah. Karena meunyoe kamoe balek itikeuet, nyoe salah satu seubab jadi murtad ureuëng, nyang haleue itikeuet hareuem, nyang hareuem itikeuet haleue. Makanya penting, cukup bahaya nyan. Bila ka geusé keu ranah iktikeuet, nyoe ka murtad ureuëng. Nyoe nyang ya teuh takot geupeukeubeh teuk lheueh Jumat 15 Ramadan, hana jadeh kiamat meugeupeukeubeh teuk. Cukup mangat ureuëng tanyoe peukeubeh pakon, si ureuëng hana iéleumé. Hadirin kaum muslimin, maka peugah, meuseudeh geudi seumayang nisfu Sya'ban, seumayang tasbeh malam nisfu Sya'ban, hana sunat jamaah, peugah bak ureuëng beugeuteupeue nyan hana sunat jamaah. Pakon? Karena meunyoe geuiktikeuet neunteuk sunat jamaah, ka meudaleh iktikeuet padahai sinan hana sunat. Maka nyang lagée nyang salah beuteupeue lé ureuëng salah, nyang beutôi beuteupeue lé ureuëng beutôi, nyang nyoe beuteupeue nyoe, nyang kon beuteupeue kon. Pakon? Ngat bék salah akidah. Karena bila ka salah akidah, nyoe ujong jih murtad. Maka hana jeuet keubuet. Maka taulang, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Nyang hana iéleumé bék peugah. Meunyoe meunan, masalah agama, geutanyoe nyang hana muphom agama, jangan komen. Bék peugah sapeue. Kiban cit, kiban nyang ka ta-eu, miseunyoe geutanyoe sinoe di Aceh na MPU. Nyoe kiban nyang ka tausiah atau peutuwah ureuëng MPU, nyan ka lagée nyan lam agama. Masalah seumayang jareueng, simeter-simeter, tabeuet ilée tanyoe, tanyoe tabeuet that. Ka tapeugah hanjeuet. Ha, sira tabeuet pukon tadeungoe iéleumé, sira taweng tangen bak jalan. Ka tapeugah hanjeuet. Bék peugah-peugah nyan. Jadi, lagée tapeugah bunoe, bila memang ingin tapeudalam iéleumé, tatanyong beumeukleh. Hadirin kaum muslimin, nyoe lôn kira peunteng pakon untuk menjaga keselamatan geutanyoe maséng-maséng. Maka masalah iéleumé jok keu ahli iéleumé. Geutanyoe putra tugaih teuh. Geutanyoe meuseu sarjana teknik, jak meulah-meulah mantong, peugah bah meulah, bék peugah bah agama. Ahli nyan sarjana bah laén peugah bah laén. Pokok jih jaga urusan droe, meunyoe urusan droe teuh beureh muphom geutanyoe. Maka bék peugah macam-macam. Bék peugah masalah ubat corona, peuduek bawang bak sagoe nyoe, peuduek bawang bak sagoe jih. Bék macam-macam geutanyoe. Sehingga pukon, cukup le lahé dokto barosa, cukup le lahé ureuëng alim barosa masalah corona. Peugah meunoe tawakal, peugah meudeh, bék yo corona geutanyoe beuyo keu Allah, padahai cangguek saboh tati teukeujot meusaboh seumeujid geuplueng-plueng. Peugah beuyo keu Allah. Hadirin kaum muslimin, maka taulang, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun," nyang hana iéleumé bék peugah. Pakon? Meunyoe bit tapeugah salah nyoe, kadang-kadang dhillun mudhillun, óh watée salah nyang tapeugah, ideungoe lé gob, diamai lé gob, maka desya nyan sampoe meuninggai geutanyoe seulama ureuëng nyan maté peubuet, sabe-sabe meungalir desya. Pakon? Modal bak geutanyoe. Óh lheueh nyan, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun," bék peugah-peugah. Pakon? Kadang teugeudi ata nyang tapeugah nyan hana iéleumé, takot iék tingkat bak iktikeuet, salah iktikeuet, geutanyoe murtad, dan bila nyang taiktikeuet nyan teuk lagée nyoe, óh watée keujadian kon lagée nyan, ujong-ujong jih takot tapeukeubeh. Peukeubeh agama adalah ujong jih murtad. Maka lôn tuan kira 'et nyoe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi lôn tuan dan bila mungkin kepada para hadirin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Na yang ingin bertanya? Hana? Meunyoe hana, 'et nyoe mantong, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.